Amen. Phaa kuyeza uba abantu banalo ulwazi, but kodwa inzulwazi ngezabuchwepheshe, inzulwazi ngebhayibhile, yonke into funeka bathi go deeper kuyo. Amen. Amen. Ide itshintshe, yenziwe ebusuku, enzele uba apho ungazufihlisa magama athile, kuba ngoku kufuneka uthathwe yonke into. Amen. Amen. Kuba ngoku kuthiwa go deeper. Halleluya. Amen. Ah, kuthiwa ipeki into yorhumba, kuthiwa ipeki yipeki. Amen. Halleluya. Bafuna into yoba yonke into abeshoba, woke umntu uyayazi. Amen. Halleluya. Amen. So xa kuthiwa deeper, kuchaza into yoba ngoku akuzufihliswa. Halleluya. Amen. Xa kuthiwa deeper, ngokuchaza uba yiya more and more, funda, ungayeki. Halleluya. Amen. Njengomntu, bakhona mos abantu asebefunde baze bapasa ugrade 12, ustandard 10. Amen. Amen. Kodwa bayaqhuba, bathini? Basafunda. Bayafunda. Halleluya. Amen. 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 Abanye bafunde bade bafundise, babe ziitishala. Amen. Amen. Kodwa ubone uba utishala nawo une-course ayenzayo ecaleni. Amen. Amen. Kuzobe singanjani esithi go Go deeper deeper into the Amen. education. Hallelujah. Amen. Kuzobe senza ehamba nzulu kwintoni? Kwimfundo Kwimfundo yakhe. Hallelujah. Amen. Omnye ubone uba okay, uyaphangela lo mntu lo, but njengoba ephangela nje mhlawumbi ebusuku kanjengam, Amen. emini uyahamba uya kwenye umsebenzi. Amen. Amen. Okanye emini uyofunda enye ikhosi, kodwa ebusuku uyaphangela. Amen. Haleluya. Amen. Lo mntu lo uthi go deeper Deeper. ebomini bakhe. Haleluya. Amen. Amen. Okanye mandithi kuwe, uba ngabe ubuzila intsuku mhlawumbi eliyi-1, ilanga eliyi-1. Haleluya. Amen. Namhlanje qalisa ukuthi go deeper, Go deeper. kuze zibe mbini. Haleluya. Amen. If ubuqhela uthandaza i-5 minutes, Amen. ukusuka namhlanje go deeper, wongeze enye i-5 minutes. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba ngoku ungena nzulu ekuzileni. Haleluya. Amen. Okanye ungena nzulu ekuthandazeni. Haleluya. Amen. Okanye ungena nzulu ekufundeni iBhayibhile. Haleluya. Amen. Okanye ungena nzulu ekushumayeleni. Haleluya. Amen. Okanye ungena nzulu ekuquqeleni kuThixo. Haleluya. Amen. Uba busiya umhlambi.